háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Aijja añárar alem ulama ókkole dhoror harone, bóiyor harone, dhor lagedde mari félaibo de, oinno zone mari félaibo de, yíanore dhor lagedde, étolla bóli aré jihador hotáre boyan no gorédde. Fottí sóffa sóffa, fottí moholla moholla, fottí gór gór añára jihador hotáre añára boyan di, fottí zaga zaga añára jihador hotáre boyan di. Allah zate pake añára onora beggúnore héde. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aziya onáre tarík hoó no forer 25 August. Aziya uggúa endilla muhím din, ze dinor mazé 25 August 2017 mazé añárar házar házar maa boinaindóre cóhid gorí félaiye, báiyaindóre cóhid gorí félaiye. Añárar Rohingya zatir louwe gudár doriyar faní lal ói gilgói. Bangladecór ek ek zagar mazé Bangladecór moloi ókkole dolil dil de doriyar mas 4 macolla no háibolla, zodi ke doriyar mas hádde óile háram óibo hénkoi. Doriyar mase Rohingyar gusto hái de híanolla. Azi uggúa endilla muhím din, añárar Rohingya zatir hala din. Aziya eén no de, añára Rohingya zatire fude endilla 2017 25 August mazé zulum goijjé de din ibá jenosaidor din eén no. Añára Rohingya zatire 1942 baade lóti aziya 2026 25 August foijjonto añára fottí ekkán dinor mazé añára jenosaid hái háire aiccí. Añára Rohingya zatire honó ekkán cómor mazé tará zulum no goré de nái. Héen ezzon Rohingyaye hoói no faribó de, añára ekkán din aza-azi failam hénkoi honó uggúa Rohingyaye 1942 baade lóti hoói no faribó. Baade yó añára 25 August din ibáre, 2017 din ibáre añára aziya 2026 mazé aníyore ikkálla añára yadgiri gorír din ibár héen hoilé, añára Rohingya zatittún endilla muúmikká aibó de nosól óite, ehón éçe foida óiye de endilla nosól óite, fottí ekzonottún zanonnán bicí zoruri, añárar maa boinaindóre, añárar baf báiyaindóre hondilla gorí Bormar zalem hókumote jenosaid goijjé de, añárar maa boinaindóre hondilla gorí rasta rasta gorí félai de, yián zanonnán bicí zoruri. Etalla añárar nosól ókkole zanibólla añára din ibáre yadgiri hísabe goijjí. Hás gorí añár torfóttun Bangladecór mazé zedún báiyainde din ibáre maniyorí, endilla din ibár dóriyorí duniyar hañsé abas tuilló ar baade yó endilla añárar guragara bái boinaindóre din ibár yad gorí gorí diyó, iínoré becá bicí añár torfóttu cúkuriya. Baade yó aró hoiyúm de, añára muthé din ibá yadgiri goillé ham noóibo, añárar maa boinain házar házar mari félai de, iínor fottí ekkán bodola lobolla añárattú toiyar ówa foribó. Aññí hámic kom onorá fura Rohingya zatir muúntu hoói o hotágan. Añáráre Bormar zalem hókumote zodi ke eén cómor mazé decítta mani loilé yó añárar dilor mazé hotá uánoré rakí diyum. Añárar házar házar maa boinaindóre, añárar házar házar báiyaindóre rasta rasta louwe lal gorí félai de, añárar din ibáre no foraiyum. Añárar Rohingya zatire endilla bábe tará zulum goijjíl, ze zulum uggúa januaroré dó uggúa insáne gorí no faribó. Endilla tará añáráre koumi hásorot gorí, koumi forok, añára Islam dórmo mani hoiyóre añáráre kiyas sára zulum goijjé, en hoilé kiyas sára zulum goijjé. Añára zulum iín añára bodola loi no faillé, héndilla añárar nosól ókkol muúntu aibó de, iín fottí ekzonoré añára yadgiri gorí diyum. Ekdin no ekdin kiyamot aiyé foijjonto añára honó eddin mouka failé e bodola iín loi zaiyum. Añára decór mazé hók failé añárar bisar fúrai giyé héndilla no. Bisar hoóde ondilla, uggúa maincóre maijjé bisar híbar bisar gorí fare de. Añáráre Bormar hókumote lizailé, e Rohingya zatir obodola uún hontú loi dibo, bisar har ókkole bisar uún hontú loi dibo. Añárar házar házar maa boinaindóre mari félaiyé dé. Añárar házar házar báiyain ókkolore cóhid gorí félaiyé dé. Ínoré tará aní di faribó né? Nofaribó. Tóile añára, incáallah, Allaye zodi ke duniya yiánor mazé Ruáingga zatire kaim zinta raké dé óile ekdin ei Ruáingga zatiye fottí ekzon ekzonor bodola loi zaibó. Añárar házar házar fuain síñor ehón bafma nái. Añárar házar házar bóinain ehón rari beçain nái. Añárattún e toziyat kiyólla faa forer héen hoilé, e Bormar zalem hókumotor zara. Bormar hókumote sail de Ruáingga zatire duniyattú nosso nabud gorí fura félaibolla. Kintu Allaye sailé honó din furai nofaré. E hotár fuañti fuañti añára Bangladecór gormentor ar pablikor becá-becí dilottún cúkuriyare adai gorídde. Héndilla 2017 thaimor mazé, 2017 25 Ogostor thaimor mazé añárar maa bóinain baf báiyain rasta rasta ói giyé dé thaimor mazé tará lizaiyóre sára diyé dé yiánor mazé. Bangladece añárare sára diyé dé yiánor mazé añára becá-becí cúkuriyare adai gorí. Baade héndilla añára háite nofaidde thaimor mazé tará háiddo ókkol diyé, táite nofaidde thaimor mazé tará raikké. Tará añárare bicí modot goijjé, e modotor bodola añára zibonot foijjonto fúzi nofaijjum. Kintu ekdin añára cómoi faile onoráre bálar bodola incáallah bálai gorí zaiyum buli añára héndilla toiyari tákiyum. E Ruáingga zatir bútore Bangladecór gorment ar pablike añára Ruáingga zatir bútore nosinileyó, e Ruáingga zatir bútore ekkán cáigor doriya asé dé, onorá yián buijjó. Ekdin onorá Ruáingga zatire modot goijjó dé háñsa. Kiyamot aiyé foijjonto ere bútore zodi ke Bangladecór uore honó ekkán héndilla zobor aiyér héen goilé, foóila cúrur mazé Bangladec tar agottú Ruáingga zati zaibó dé yián aññí selec garanti di hoi faijjum. Incáallah añára dilor mazé yián rakíyum, bálare yadgiri goríyum. Ar héndilla añár fura Ruáingga zatir bútore zennín Ruáingga zatir juan fuain ókkol hátiyar dóijjoda asó, aññí onoráre hoiyúm, din ibáre yadgiri gorí górot boói notáikko, ó Ruáingga zatir juan fuain ókkol. 25 Ogostor din we want justice hoi hoiyóre boói notáikko. Duniyaye bisar nogoré, bisar nizottú gorá foribó. Bisar nizottú gorá foribó. Ó Ruáinggar alem ulama ókkol, moloi sáb ókkol, tuáñra ki gorór? Tuáñra ki gorór? Jihador niyala do manúic jihador toiyar gorí do. Añára hámic kom social midiyar mazé koumor waste endilla jihador mutallek añára amamoi baade añára boyan gorí farir. Tuáñra moloi ókkol cúf notáikko, aziya yó uggúa báiye, uggúa moloi sáb, onorár muúntu kessú jihador boyan goríbo. Onoráre aññí iín fúnaiyum kiyólla héen goilé, Bangladecór mazé házar házar moloi ókkol añárar Ruáingga zatittún asé. Kintu tará mukóre cúp rakí diyé, tará hoité dhorar, tará koumor muúntu jihador mutallek nohó, tará koumor muúntu muthé cótka hárat nuasor baabute hoóde. Etolla buli aññí hámic kom moloi ókkolore dabot diyat así, onorá fottí ekzon social midiyar mazé niyalo. Tuáñrattú nize bade jihad goitto nozaileyó, tuáñra jihador mutallek boyan do. Kemor mazé fottí keme keme ek dinor mazé, ek kemor mazé, ekkán dinor mazé 33cán, kemor mazé homot 50cán waz sára ó. Fottí ekdin, fottí ekdin 20-50cán waz sára de. Inor mazé tuáñra boyan ki goró de? Inor mazé boyan jihador mutallek goró. Ze niki Ruáingga zatittú gal loi fal de, endilla gorí tuáñra hotá hoó. Añárattú jihad goron baade ar honó rasta nái. Ar jihad nogoillé keén óibo de? Jihad foroz ói baade. Añárattú Ruáingga zatittú hoón jihad foroz óiye, foroz ói baade arekkán dhoóñr táite buli híyan óito de. Tóile añára Ruáingga zatittún jihad foroz ói baade añára jihad nogoillé hoddúr gunáre tola zaiyum bóli yián añára hóboror zagar mazé añár uggúa moloi sáfor boyanoré onoráre fúnaiyum. Ó Ruáingga zati ókkol, onorá hé durma biri biri eri nozaiyó goi, waz fottín fúnidde waz eri héen hoi. Onoráttu fúna foribó, añárar zedún héndilla hátiyar doijja báiyain ókkol asó, onorá ettefak ói zogói, Añárar maa boinaindor bodola tuáñrattú loi dehá foribó, tuáñra hátiyar dóijjo de kiyólla. Tuáñra hátiyar kiyólla dóijjo de, e Ruáingga zatir házar házar añárar maa boinaindore rep goijjé de, házar házar añárar gura fuain mari félaiyé de, onor turai félaiyé de. Inor bodola zodi ki tuáñra duniya yiánottú noloile, duniya yiánot táte noloile, háila bina kiyamotor moidanor mazé hone kiyé basi nofaribá, hári nofaribá. Añí nize hári nofaijjum. Etolla añí nize zai nofailleyó koumor muúntu hámic kom añí boyan diyat así. Añárattú jihad foroz óiye, añárattú Arkanor zobinor mazé jihad gora foribó. Añárare Bormar hókumote loileyó, Mog bagiye gosi loileyó, añára jihad eri nodiyum, añára jihad goijjum, goijjume goijjum. Añárar maa boinaindor bodola añárattú luwa foribó. 2017 25 Ogostor mazé Bormar zalem hókumote házar házar añárar maa boinaindore rep gorí edún manúic mari félaiyé. Fore zaiyóre amotto 2024or mazé Mog bagiye sém eddoilla báfe añárare jenosaid goijjé. Toi añára iín dilor mazé fottí ekzonor dilor mazé raikkóm, añárar nosol ókkolore e hotá iín cíkka diyum, añárar bodola ekdin no ekdin añárar nosolor bútottu loi duniyar muúntu aní deháiyum, incáallah. Acá gorír onora añár hotáre eddúr buzí faijjó. Aiyó tóile añárar uggwá báiyor, añárar moulovi sáb kessú boyan goijjé. Boyannán onoráre fúnaiyum, ó Ruáingga zati ókkol. Añáráttu yala social mediar mazé waz boyan ókkol fúna forer. Añárar gín hóboror cenel, kintu añáráttun ehón waz boyan fúna forer. Moulovi ókkole boyan no gorér de yíanolla. Toi Moulana Nojmullah sábe aijja ekkán zennán boyan diyé, e boyannán onoráre añí fúnai baade añí video gín céc gorí diyum. Acá gorí de onorá fottí ekzone añárar Nojmullah báiyor boyangán fúni saiba. حامدا ومصليا ومسلما، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت، إلى آخر الآية. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. وقال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من ناوأهم حتى يقاتل آخرهم المسيح الدجال. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال عصابة من أمتي يحرزهم الله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: نحن الذي بايعوا محمدا، نحن الذي بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. Tóile báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar age ekkán añí jihátor etebare hotá boyan ókkol tullílam. Yá yó añí ekkán tulíbolla bóliyaré bicí dilor mazé ocánti loiyaré, perecani loiyaré, añí e jihátor etebare kessú arekkán boyan tulíbolla bóli añí cesta fikir goijjí. E Allah pake zodi se toufik de dóite gile añí jihátor etebare onoráre hotá boyan gorí diyum. Toi Kuranor mazé Allah zate pake 484 wattún aró ayat ókkol boyan gorí diyé. E boyan gorí hín onoráre, añáráre zimma óilo de, onoráre iín kibábe añí esposto goríyaré, e koume buzíbolla bóliyaré, koume fúniyaré amol goríbolla bóliyaré, añáráre yián daccil foroz wajib boni táikke. Etolla bóliyaré Allah pake añáre, Allah pake toufik diyé, etolla bóliyaré onorár samnettún e Kuran de hádisor rucni iínoré añí tulí dórir. Ruáingga koumor bútottún honó uggwá maincé zodi se jihátor etebare zodi se hotá sual goittó aiyé de óite gile, e Kuranottún, añí Kuranor de hádisottún jihátor etebare hotá ókkol boyan gorí di faijjum, incáallah. Kuranor mazé Allah zate pake 484 wattún aró bicí ayat ókkol boyan goijjé. Loríbolla bóliyaré nizor koumor uore zodi se honókka zodi se endilla honókka ekkán hotá, hotár mazé ekkán bosón asé. Nakor agat zodi se faní uçé de óite gile, hé októr mazé añára onoráttuno loça foribó, háñsura foribó. Háñsura mani yián loça. Allah zate pake loríbolla bóliyaré ejazot diyé, moribólla bóliyaré ejazot diyé, maribólla bóliyaré ejazot diyé, hátiyaroré tulíbolla bóliyaré ejazot diyé, tolowaroré tulíbolla bóliyaré ejazot diyé. Mane Nize tolowaroré tuli nomazoré kengóri foribó de, mujahid ókkole zikiroré kengóri goríbo de, jihator maniré boyan gorí diyé, mujahid ókkolor gúñçaré boyan gorí diyé, mujahid ókkolor átiyaroré boyan gorí diyé, mujahid ókkolor tolowaror hotáre boyan gorí diyé, mujahid ókkolottún zettór búk aibó, bát kengóri aibó de híin uddúa boyan gorí diyé. Ene ze mujahid ókkole, ene ze mujahid ókkolottú faní tirel laile faní kengóri háibo de híin boyan gorí diyé. Mujahid ókkol zohóm óibo de híinor ki abasta óibo de, kengóri gom óibo de híin ókkolor boyan gorí diyé. Mujahid ókkolottún faní tirel laibo de, faní kibábe háibo de híanoré boyan gorí diyé. Mujahid ókkole kotol gorí baade ken ken goríbo de hían ókkoloré boyan gorí diyé. Ene ze mujahid ókkolor ajor ókkoloré boyan gorí diyé. Mujahid ókkolottú ehón gúm aibó, gúm. Ene ze iín foittí ekkán dolil ze mujahid ókkole Allar rastar mazé ze honó uggwá manúic zodi se baáir óito gile, yián ekkán dolil, iín dolilor hotá hoidde ze mujahid ókkolor sof ókkolor hotáre boyan gorí diyé. Mujahid ókkolor sáñte forista ókkol aiyóre loríbo de, mujahid ókkolor uore rahámotor forista aibó de, híin ókkolor boyan gorí diyé. Allar zate pake, ene ze e mujahid ókkolor beci beci afzoliyot, fozilot ókkol raikké, hétolla bóliyaré mujahid ókkolor fisali ze honikka mukhalefot goríbo, Allar zate pake maincór uore, e manúic híinor uore Allar laanot ókkol foribó. Zendilla niki onorar muntu eggwá Kurane pakottún eggwá ayat telawot goijjí, "وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت." Yiánor mazé e Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore zetó jihador ayat nazil óiye, hé októr mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame muktosor gorí hoiyúm de ze hotágan, muktosor gorí aró hoi, hotáre céc gorí diyúm. Zetó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Kuranor ayat ókkol nazil óiye jihador etebare, tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore e jihador ayat híinore fúnai diyé. Híinore fúnai diyonor baade toi ínte kessú manúic taazuriyat dáiye, ar kessú munafek ókkol daccíl fissá hoçi giyé goi, mani fissá giyé goi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotá no dóri. Tóile ehón ziín sahabe keram roziyallahu taala ajmain ókkol accíl, kessú manúic Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti zaibálla bóliyaré toiyar óiye. Ar kessú manúic añára zaiyum diri binna sóore zehón óiye, tóile baade accíl kessú nasta faní háiyaré zaiyum diri. Enkere itará fissá ekkená goríyaré tóri giyé goi. Tóri zehón giyé goi, ehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e gozwaye Tobuk bóle, e gozwa goríyaré aiyé, larái goríyaré aiyé. Larái goríba aibár cómot mazé tinnúa manúic fissá táki giyé goi de uzuwa, tinnúa manúic híinor nam ki ki? Kaab bini Malek, Helal bini Umayya, Marra bini Robi. Iín loiyaré de accíl Rosulullah sallallahu alaihi, iín de beci mukhlis manúic, iín beci mukhlis manúic accíl. Tóile iín loiyaré Rosulullah sallallahu alaihi wasallam guccá ói giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam untún de accíl gozwa gorí aiyér, intún de accíl itará de accíl muntu faijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore itará salam diyé. Salam donor baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame itarar loiyaré makbul no goré. No gorí baade yahá tok ke Allar de Allar Rosul tarar loiyaré ki ói giyé goi, guccá ói giyé goi. Kiyólla? Jihador ayatore no mane de hétolla. Jihador ayatore no mane de hétolla. Hétolla bóliyaré e Allar de Allar Rosul itarar loiyaré guccá ói giyé goi. Yahá tok ke sahabe keram roziyallahu taala ajmain ókkolor bibiyain Allar de Allar Rosule zikká hoó híkka accíl. Hétolla bóliyaré Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Allar de Allar Rosul itarar loi zehón guccá ói giyé goi, e itaráttu zaicíl, e góror mazé zaileyó nizor bibi baccaye no mate. Kiyólla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotáre ki no de, dam no de, Allah pakor hotáre dam no de. Hétolla bóli dam diyé, donor baade ekkená goríyaré fissá deri óiye de, yíanolla bóliyaré Allah pake tararore ki aigiyé goi, musibot ókkol aigiyé goi, bola musibot ókkol aigiyé goi. Ki ki nam hoiyé de ze, Kaab bini Malek, Helal bini Umayya, Marra bini Robi. Itará e baade accíl, yahá tok ke bazarot za, honikka no mate. Ze honó zagat za, honikka no mate itarar loi. Tóile aziya tará eggúa ayatoré no manonor harone, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotáre no manonor harone, tarálla zodi se duniyai tong ói giyé de óile, añára onorálla hondilla óibo? Hé? Añára alem ulamalla hondilla óibo? añárar mastor ókkolla hondilla óibo, añára awam báiyaindólla bóliyaré Allah hondilla guccá óibo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hondilla guccá óibo. Hétolla bóliyaré añára onorattún e jihator arzu tamanna yiánoré foida goríbolla bóliyaré bicí bicí cesta gorá foribó. Tuáñra Kuran edde hádis mili só, ze ze zagar mazé Kuran edde hádisor mazé jihator etebare hotá hoiyé dé. Aziya añárar alem ulama ókkole dhoror harone, bóiyor harone, dhor lagedde mari félaibo dé, oinno zone mari félaibo dé, yiánoré dhor lagedde, hétolla bóliyaré jihator hotáre boyan no gorédde. Fottí sóppa sóppa, fottí moholla moholla, fottí gór gór añára jihator hotáre añára boyan di, fottí zaga zaga añára jihator hotáre boyan di. Allah zate pake añára onora beggúnoré hedayet zehón dan goríbo, añárattú zodi iman fakka óibo, imani jozba iye zehón aái zaibo goi, añárattún jihator mazé bairottú honókkán forowa no laibo. Arekkán hotá hoi, añárar DG sáb hédinna kessú din age bóle Malaysiar mazé bóle sófor goijjé. Añárar DG sábor hotá, ziba mastor Rezauddin sáb. Ibá zaiyaré kessú Rohingyar hál haliyot, házar óileyo lidar, añárar ontoror lidar, mastor DG sáb, boro mastor, boro DG sáb, tóile baade zaiccíl, ibá zaiccíl, añárar Rohingyalla bóliyaré kessú zaga hijorot goijjé, yáni Malaysia, Indonesia. Tóile eçé Malaysiar koume age age íbaye nize boyan dedde hondilla, Malaysiar koume, Indonesiar koume Rohingya zatilla bóliyaré fottí zaga zaga, fottí mosjide mosjide Rohingya koumolla dua goijjé. Tóile ehón Rohingya zatire dekíle dur dur sékella goré. Rohingya zatire dekíle ehón dur dur sékella goré. Añára Kuran edde hádisor ultha solidde. Tóile íbare hoódde bóle, hé decor maincé, Indonesiar, Malaysiar maincé hoódde bóle, hoódde ziín Folostinor mazé, Gazar mazé manúic ókkol marer, itará honó zagar mazé hijorot no gorer, itará imanoré muúntu diyaré, itará zuddó jihad gorer. Tóile tuáñrar koume kiyólla no gorer, tuáñrar Rohingya zati kiyólla no gorer? Añárar Rohingya zatir mazé ziín hókkani mujahid ókkol asé, hókolla, nizor koumor hókolla bóliyaré, nizor wotonolla bóliyaré ziba mujahid ókkol gorer, mujahid íba koume añárar lidar ókkol ziín asé, híin muúntu ende gom lage fán goríyo, bútottún ki no lager, gom no lager. Bana holom loiyaré ki gorí no fare, jihad gorí no fare. Bana jihad walaye, moidan walaye jihad goille ham no óibo. Fottíkkanor zagar manúic ókkol laibo añára onorattún. Hétolla bóliyaré añárattún jihador tamanna, jihador arzu, inattún, in añárattún ontoror mazé raká foribó. Hétolla bóli añí hotá eddúr loiyaré bos gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Maulana Mujibullah sáb, beca beci cúkuriya. One koumor muúntu aiyóre, honíkkoré no báfi no dhoraiyóre jihador mutallek boyan goródde yiánor mazé. Ar onor dóil, añárar Mujibullah báiyor dóil aró házaro alem ókkol asé. Añí fottí ekzon alemoré dawot dim de, onora fottí ekzone dawot do. Jihador mutallek no fálussán dahó. Añárattú jihad gora foribó de yián onora boyan goró, añárattú jihad foros óiye de yián añárar pablikore zanai do. Acá gorír aziyar video eddúror mazé onoráre buzái faijjí, aziyar video eddúrot fura diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinen, zetará mor video re hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.